Eh, lihat aja, lihat aja. Dari sana nah, kelihatan. Dah, hop, ayo, ayo jalan lagi, Dede. Pelan-pelan aja jalannya ya. Udah dari situ aja, hop, hop. Hop, Dede. Pelan-pelan aja. Balik lagi. Nah, mama sana balik lagi ke atas, jangan jauh-jauh ya. Ya, main mobilnya ya. Nah, Op, dari situ, Op. Op. Ada mobil, awas. Balik lagi, Dede.